Форум Удэ шаерысь удмурт кылъя но литературая дышетӥсьёсты люказ. Сэрттоно ужпумъёс туж трос. Нырысь ик федерал катэ пыртэм ыштонъёс. Табере анай-атайёс асьсэос быръё пиналэнызы дышетоно кылэз. Татын валтӥсь луэ закон о языках народов Российской Федерации, вань сыӵе закон. Отын вань статья «Равноправие языков», и отысь валаськом, что со вань калыкъёс, кудъёсыз территориально уло Россия Федерациын, со вань калыкъёслэн кылъёссыя луонлык сётэмын сыӵе луыны кулэ. Кызьы быдэстэмын луоз та кат, туннэлы валантэм. Кулэ ужкагазъёс федерал министерствоын дасямын ӧвӧл. Соин ӵош школаосын анай-атайёс армян, азербайджан яке кыӵе ке мукет кылэз дышетыны куризы ке, бадӟым ужпум султоз дышетӥсьёсын но, уждун тыронэн но. Но вераны кулэ, шаерысь школаосын выжы калыкъёслэн кылъёсынызы ужаны опыт вань. Пиналъёс дышетыны быгато пор но бигер кылъёсты. Марий кылэз дышето, со Удмурт-Гондыревская основной общеобразовательной школа. Но туж шумпотымон, что отын милям преподавательмы вань, преподавательёсмы вань, соос туж вылӥ требованиосъя ужало, и тани 10 арлэсь кема ни элькунын но олимпиадаос марий кылъя ортчытъяло ке, соос котьку но призовой интыен берто. Но анай кылэз быръыны луонлык сётон трослы кулэстоз удмурт кылэз дышетӥсь пиналъёслэсь лыдзэс, пусъё дышетӥсьёс. Туннэ нуналлы та ужпум вань ни Пичи Пурга гимназиын. Татысь ӝыныез котыр анай-атайёс анай кыл чотын дышетоно кылэз ӟучез быръизы. Нош азьвыл аръёсы ваньмыз удмуртэз дышетӥзы. Гуртъёсын югдур капчигес. Родной кылмы милям удмурт кыл луэ, сое дышето ӟучъёсмы но, азербайджанъёсмы но. Кылем арын кутскизы гожъяны заявление, ваньзы быръизы удмурт кылэз родной шуыса. Трос пол верамын вал со, туннэ туж адями луыны кулэ конкурентоспособный шуыса, озьы мукетъёсыныз, мукет кык адями пӧлысь тонэ мед быръёзы шуыса, тросгес но визьмогес луыны кулэ, тросгес тодӥсь но. Озьы валэктыны вырыса, вот тӥни ӟуч родительёс но, заявлениос, удмурт родительёс, кинъёслэн оло пиналъёссы но ӟученгес верасько ини, но соос туннэ нуналлы соглаш шуыса нырысетӥ классысен но, витетӥ классысен заявлениос гожъязы. Мукетыз ужпум — учебникъёс. Соос али но федерал перечне пыртэмын ӧвӧл. Прокуратураен эскеронъёс бере удмурт кылэз дышетӥсьёс, школа кивалтӥсьёс вылэ штрафъёс вуылӥзы. Дышетӥсьёс удмурт кылэз яке ӝӧк улэ ватэм учебникъёсын дышетыны выризы, яке соослэсь часъёссэс кулэстӥзы, яке воксё дышетэмысь дугдӥзы. Наши учителя не должны остаться один на один с этой проблемой. Встречаясь с директорами, задаёшь вопрос, сколько часов изучают в вашей школе? В Большеучинской спрашивала. Полчаса язык, полчаса литература. Работает классный специалист в Большеучинской школе, которая сама является автором учебников по удмуртскому языку. Не имеет права преподавать, потому что там были предписания. Татын янгышез только дышетонъя министерстволэн Россий Федерациысь. Малы ке шуоно, вот ваньмыз, мар лэсьтыны кулэ асьме республикаын, коньдон висъямын, учебникъёс поттэмын, вань экспертизаос пыр ортчемын ини, даже заключениосмы вань, электрон учебникъёс ваньмыз лэсьтэмын. Но последний, берпуметӥ вамыш, просто списоке, федеральный перечене пыртон понна, просто совет уг люкаськы. Татьяна Ишматовалэн верамезъя, та югдурез сэрттыны луоз прокуратура, министерство, Кун Кенешысь но Кун Думаысь депутатъёс одӥг ӝӧк сьӧры пуксизы ке. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.